Goarmu na marmulia. Mauliate ma di Ho Tuhan, sude ma hami saluhutna na hadir on, paherbang ma tanganmu laho manghaol mamasumasu hami. Tangiangnami na jampetkon Tuhan, nangkok hahurangan, hupangido hami ma i di bagasan goar ni Anakmu na sasada i, i ma Tuhan Jesus Kristus, Sipajual jala Sipangolu hami. Haleluya. Haleluya. Rap mangido hita di tangiang na niajarhon ni Tuhanta, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di tano songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon na panesanami di dosa ni dongan pardosanami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Antong huundang hita sude angkat tangan, tajalo pasupasu sian Tuhan. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, songon i ma nang parsaoran na saut di Porbadia, na tongtong mamasumasu mangaramoti hita sasude, sahat tu na Maranata Tuhan Jesus. Haleluya. Haleluya. Yang percaya sama-sama kita katakan, amin. Dua insan bersatu dalam cinta kasih Tuhan, berikat janji setia di hadapan Tuhan dan umat-Nya. Kau kini jadi satu dalam rangkaian hidup baru. Jika Tuhan persatukan, Pahuda. Ya. Bang, boleh. Baru do, huhut ma sian pomparan ni ompunta, ama ni pareman, sahat tu pomparan ni ompunta do huhut, maksud, huhut hamu. Ya, siap tulang, tunggu tulang. Buka mumu sitio-tio. Buka mumu sitio-tio. Ya, lanjut, lanjut, Bang, lanjut. Nomor 2, nomor 2, Bona Hasuhuton, nomor 3, Sambudan. Iya. Masih angka pardodot kaira. Dos ma roha ma, sada pe na pomparan ni Ompu Humbea, nga ison Raja Siahaan, nang isi ma i. Iya. Iya. Mangarade na so pomparan ni Ompunta Ompu Humbea. Iya. Abang ope pargonggom, guys. Iya. Sada pe na so pomparan ni Ompunta Ompu Mariam. Iya. Sada Ompu Hasatan. Iya. Habis i. Iya. Hula-hula terus. Iya. Mewakili pomparan ni Ompunta Ompu Humbea. Pada. Enggak. Mewakili pomparan ni Ompunta Ompu Humbea. Baik kamu marbaur hamu aturon. Na baenonmuna do, annon mas. Nami saluhut, mulai sian tulang nami Lumban Raja, sahat tu hulahula nami pangolian ni ompung nami Ompu Jion. Parhusip do siborhat. Betul, tulang. Pak Dodi. Ya, tulang nami lagi. Raja nami, molo naung tangkas dison hamu, asa jemput hamu ma hardobir tu pahompu. Horas ma raja nami. Iya. Molo dung sahat tingki tu hita dibuka pangula ni huria. Dipangido hami tu hamuna saluhutna angka hamba-hamba Tuhan GPdI se-wilayah Samosir. Suang songon i ma nang dohot hurianta na adong di Simanampang on, rap ma hita jongjong di pogu ni alaman on. Tu Ho hulehon ma tondingku, ai do pinangidomi. Tu Ho hulehon ma tondingku, ai do pinangido. Huhalupahon ma diringku maningkir holong ni rohamu. Huhalupahon ma diringku maningkir holong ni rohamu. Mauliate godang di Tuhan dipasahat rohanta di bagasan partingkian on, ulaon na marlas ni roha hita, di na mangkalashon pasupasu sian Debata marhite anak dohot boru ni huria ni Tuhan. Jadi alani hita na liat na lolo, amanta raja dohot inanta soripada, marhite hite ulaonta sadari on, tapasahat ma tu Tuhan, asa Tuhan manolopi sude ulaonta, boi mardalan dohot denggan, sahat tu na berakhir annon, sai Tuhanta ma mangalehon dame dohot las ni roha di hita sasude. Alani, hujaha hami ma di hita sian hata ni Tuhan. Na tarsurat di Psalmen 150, songon on pandok ni hata ni Debata. Haleluya! Puji hamu ma Debata di bagasan habadiaonna. Puji hamu ma Ibana di hajangkajang ni hagogoonna i. Puji hamu ma Ibana ala hagogoonna. Angka na so marurung i, puji hamu ma Ibana hombar tu hinagodang ni hatimbulonna. Puji hamu ma Ibana mardongan soara ni sarune. Puji hamu ma Ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu ma Ibana mardongan tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu ma Ibana mardongan kasapi dohot tulila. Puji hamu ma Ibana mardongan ogung panggora. Puji hamu ma Ibana mardongan ogung panonggahi. Sude nasa na marhosa mamuji Jahowa Debata. Haleluya. Haleluya. Tapahuhut rohanta, martangiang hita. Luhut mauliate hami ma di na dipungka hamu ulaonta sadari on. Asi ma roha ni Tuhan, Tuhanta ma na manumpahi, mangalehon gogo dohot bisuk di bona hasuhuton, alai tarlumobi ma di hamu amanami, inanami, parhalado ni hurianta nang ruas ni hurianta GPdI Simatupang, songon i na adong di wilayah Samosir on. Rajanami, ompung doli, ompung boru, songon dos ni roha ni bona hasuhuton, dibuat hasuhuton do musik ni jabu dalanta mangido tangiang tu Debata. Songon pandohanmuna i nangkin di Psalmen 150 i, diloas Tuhanta do hita laho mamungka ulaonta on marhite tortor na marliatliat. Alani, pangidoannami, andorang so hupungka hami di tortor hasuhuton, nangkung rohanami molo so jolo dipungka parhalado ni huria. Alani, di tortorta sadari on, hupangido hami ma parhalado ni hurianta ma laho mamungka tortorta, asa hutorushon hami annon marhite tortor suhut dohot na mangadopi hulahula dohot na marhahamaranggi. Songon i ma rajanami, hupasahat hami ma Tuhan. Asa denggan ulaon on sian awal sian parsitongaan sampe tu mangujungi annon, dipimpin Tuhanta na badia i. Dipangido hami tu hamu parmusiknami, ala adong do tortor di patupa hasuhutonnami on. Hita pe amang na patut di jolo, dibuat jolo ma hita marnortor. On ma pangungkana, on pangliatna, on ma pangujungina. Dipangido hami tu hamu amanami parmusiknami, hamu na mangtortor i, somba ma Jahowa Debata. Amen. Haleluya. Na patut di jolo amang, di dolok. Lalu hamu sian di pudina.